Tsoom phooj ywg txhua leej txhua tus txav rov qab los sib ntsib ntawm channel Hmoob News TV. Lub sij hawm no thiab yog li lub sij hawm no kuv yuav qhia ib qho uas tseem ceeb rau peb cov kwv tij Hmoob txhua leej txhua tus tau paub rau lub sij hawm no hais tias lub sij hawm no teb chaws Nyab Laj tej kev kis kab mob Covid kuj tsaug zog lawm thiab. Tsis tas li ntawd xwb, lub rooj cov Ho Chi Minh City mus rau Beej Zwm mus rau Doo Nai lawv tau muaj lus ceeb toom hais tias lub sij hawm no yog pej xeem nyob rau mus ua zog rau ntawm no lawv kuj ho tso cai rau lawv los thiab. Tsis tas li ntawd xwb, yog los yuav tsum muaj nom tswv theem lossis txais tos rau lwm lub xeev uas lawv nyob lawv thiaj yuav txais tos. Tsis tas li ntawd xwb uas peb tau pom ntawm no lub sij hawm no hais tias muaj ntau tug uas tau los coob kawg nkaus li rau lub sij hawm no, tiam sis nom tswv theem siab lawv tau muaj los soj ntsuam xyuas thiab lawv tau coj mus rau ntawm kev saib seb puas muaj kev kis kab mob Covid 19 nyob rau ntawm yus tus kheej tas lawv thiaj tso los vaj los tsev. Tsis tas li ntawd xwb, txij hnub no uas kuv tau pom thiab tau tshaj tawm hais tias lub sij hawm no uas cov uas los rau ntawm txog lub xeev Dab Noo ntawm no ces muaj coob kawg nkaus li thiab. Tsis tas li ntawd xwb, lawv tseem faib pab los rau ntawm cov uas los rau lub xeev twg ces lawv thiaj yuav coj los thiab muab tsheb loj li thauj los, tiam sis ua ntej ntawm no yog cov los tsheb ces lawv ho yuav muaj tsheb coj hauv kev. Tsis tas li ntawd xwb, lawv kuj qhia rau cov xeev uas muaj pej xeem mus ntawm no los txog ntawm lub cheeb tsam uas yog Dab Noo ntawm no ces lawv hais tias nom tswv rau lwm lub xeev yuav tsum tau txais tos rau lub sij hawm no thiab cov pej xeem los coob kawg nkaus li. Tsis tas li ntawd xwb, nyob rau ntawm lub xeev Dab Noo ces los kuj muaj li 900 ntau tus nyob rau ntawm lub xeev Dab Noo rau lub sij hawm no thiab. Tsis tas li ntawd xwb, ntawm peb lub xeev Dab Lab lub sij hawm no ces tau ze nag hmo tias los txog lub sij hawm no thiab ces tau muaj li 10,000 tus uas tau los txog lub sij hawm no lawm. Yog li no nom tswv theem siab lawv tau muaj lus saib xyuas thiab lawv tau coj mus rau ntawm kev soj ntsuam xyuas seb ua ntej lawv puas yuav los vaj los tsev, lawv puas ho muaj kev kis kab mob Covid 19 lossis los zov 14 mus rau 21 hnub uas nyob rau ntawm cheeb tsam lawv tus uas soj ntsuam xyuas nyob rau ntawm lawv tus kheej thiab. Tsis tas li ntawd xwb, nom tswv theem siab uas yog nyob rau lub nroog Dab Lab no lawv tau muaj lus ceeb toom hais tias lub sij hawm no yog koj yog tus uas tau raug coj mus rau lub sij hawm no ces ib hnub koj yuav mag them li 120,000 nyiaj nyob rau ntawm teb chaws Nyab Laj rau ntawm kev noj haus ntawm no rau lawv kev pab ua kev soj ntsuam xyuas seb koj puas muaj kev kis kab mob Covid 19 rau lub sij hawm no thiab. Yog li ntawd tsis tas li ntawd xwb, nyob rau ntawm ze rau peb lub xeev uas yog li xeev Za Lai los kuj tseem muaj pej xeem los coob kawg nkaus li thiab. Qhov uas kuv yuav muab cheem tsum yog yuav qhia rau peb paub lub sij hawm no tau muaj ib pab uas los nyob deb kawg nkaus li rau peb paub hais lub sij hawm no yog hais tias muaj li 100 ntau tus uas nyob puag pem uas cheeb tsam uas yog lub xeev Haj Zas no no los txog lub sij hawm no. Tsis paub yog li cas tus thaum uas kuv los soj ntsuam kuv tau pom hais tias cov pej xeem uas lawv tsis tau txais tos li, es lub sij hawm no cheem tsum yog nyob pem Haj Zas. Lawv tuaj nrhiav kev ua noj ua haus los tuaj rau puag nram Ho Chi Minh City lossis Beej Zwm no no, los rau cov tuam txhab uas los ua zog no no, es lub sij hawm no lawv ho yuav los vaj los tsev yog ib qho uas nyuaj thiab. Tsis paub tias lub sij hawm tom ntej no lawv ho yuav mus txog lub xeev twg ho yuav txais tos, thiab lub xeev twg ho yuav tsis kheev lawv mus, thiab lawv puas ho yuav mus txog vaj txog tsev noj qab nyob zoo rau lub sij hawm yav tom ntej yog ib qho uas peb tseem yuav taug soj ntsuam xyuas seb 100 ntau tus no uas nyob puag rau sab qaum teb uas yog Haj Zas no no seb lawv yuav mus kev li cas thiab. Vam thiab cia siab tias lub sij hawm yav tom ntej no lawv yuav tau mus kev noj qab nyob zoo xwb ho tsis muaj kev tab kaum dab tsi rau ntawm lawv tus kheej. Thiab yog ib qho uas zoo siab hais tias lub sij hawm no nom tswv theem siab uas lawv ho tau muaj kev pab los rau ntawm cov lwm lub xeev uas txais tos cov pej xeem ntawm no mus. Tsis tas li ntawd xwb uas raws li xov xwm tau tshaj tawm tias los ob hnub no nyob rau ntawm sab qab teb Ho Chi Minh mus rau ntawm sab uas yog Kawm Thawj ntawm no, ces pej xeem tau mus coob kawg nkaus li thiab. Rau ntawd kev soj ntsuam xyuas lawv kuj tau pom hais tias lub sij hawm no lawv tau pom muaj coob tug uas tau kis kab mob Covid 19 nyob rau ntawm cov pab neeg no thiab. Vam thiab cia siab tias sawv daws yuav noj qab nyob zoo xwb. Yog li ntawd muaj dab tsi kuv mam rov qab los qhia peb ntxiv dua. Yog li ntawd sawv daws nyob zoo, peb mam rov qab los sib ntsib dua lub sij hawm.